70 itu adalah, itulah ajal. Tu angka. Tapi ko umuru, weddingngi jaji maponco ajjalengngi malampe umuru'e. Wedding to jaji malampe ajjalengnge ne maponco umuru'e. Aganna iyaro pole rampe-rampena narampe decetta padatta rupa tau. Maga lampeta iyaro pakkeguna iyaro wettu, itulah umur kita. Ya. Jadi tattamba si di umurutta ya, pakkasiki mebbu deceng. Ya. Itulah umur kita. Makanya itu yang kita, orang yang beriman ini to mateppe iyaro, dene yelo ladde ra makkeda, "Puang, tapalamperaka ajalekku." Iyaro to mateppe naseng tongeng-tongeng alena, iyaro nellau makkeda, "E Puang, tapalamperaka umurukku." Kenapa? Dipahangi madeceng makkeda iyaro ajjalengnge musti ola maneng iyaro. Jadi ndero di Bone, iwenni, Bapak Haji Andi Sumardi di? Ya, Sumardi Suaib. Beliau Ramadan kesehatan siruntuk. Ya. Dan sehat kelihatan. Ya, Ustaz, Pak, kutu siruntuk, musti cawa tu alena tu, anu, Ustaz. Ya. Beliau itu mula senyum. Tapi kemarin, yang namanya ajal inilah. Tidak bisa, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Termasuk idi makkukue to matoakki. Mungkin kita berada di tempat ini, makkedaki mate nero almarhumah Ibu Aji, Petta. Tapi kita pun nanti akan berada, engka tokki matu ri onrongnge iyaro dalam posisi itu. Iya. Bangsani yae, bangsa 70 taung iyaro umuru'na Puang Haji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajalin. Fa idza ajalu, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Papa malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng maneng, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus kepada keluarga besar alena tomatoakki Ibu Hajjah Siti Hadariah Deng Tamanisi, yang telah memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah malam ke-40, ya. Malam ke-40, iyarega to makkeda wenni patappulona. Tentu kehadiratta maneng ri lalenna wettuewe tentu degaga tujuatta maneng. Mudah-mudahan kuritu engkaki simata cinnongi atitta mello doangi almarhumah bersama dengan keluarga. Keluarga menjadi sabar. Kemudian alena almarhumah sendiri, insyaallah mudah-mudahan ditaroi ri onrong kaminang matanrewe ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi denre ayat urampeke makkeda, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko pole seddi ajjaleng ri tungke-tungke iyaro rupa tauwe, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tau wedding toni tu munduru, tau wedding toni maju. Iya. Jadi ajal itu, iye riasengnge ajal, de nawedding ditawar. Kecuali mate ko makkeda ko elona Puang Allah Ta'ala pale. Ya. Ya. Makanya, iyaro tiello makkeda, "Eh, Puang, tapalamperka umurukku." Dena keto makkeda, "Eh, Puang, tapalamperka ajalekku." Ya. Apa bedanya? Aga iyaro bedana ko to ajjaleng siba umuru? Ya, ku ajjaleng itu masalah angka. 60-na, 70, 100. Pappada alena almarhumah siaga umuru'na di? Ye? 70-an. Ya, 70-an. 70 itu adalah, itulah ajal. Tu angka. Tapi ko umuru, weddingngi jaji maponco ajjalengngi malampe umuru'e. Wedding to jaji malampe ajjalengnge ne maponco umuru'e. Aganna iyaro pole rampe-rampena narampe decetta padatta rupa tau. Maga lampeta iro pakkeguna iyaro wettu, itulah umur kita. Ya. Jadi tattamba si di umurutta ya, pakkasiki mebbu deceng. Ya. Itulah umur kita. Makanya itu yang kita, orang yang beriman ini to mateppe iro, dene yelo ladde ro makkeda, "Puang, tapalamperaka ajalekku." Iyaro to mateppe naseng tongeng-tongeng alena, iyaro nellau makkeda, "Eh, Puang, tapalamperaka umurukku." Kenapa? Dipahangi madeceng makkeda iyaro ajjalengnge musti ola maneng iyaro. Jadi ndero, di Bone, iwenni, Bapak Haji Andi Sumardi di? Ya, Sumardi Suaib. Beliau Ramadan kesehatan siruntuk. Ya. Dan sehat kelihatan. Ya, Ustaz, kutu siruntuk, musti cawa tu alena tu, anu, Ustaz. Ya. Beliau itu murah senyum. Tapi kemarin, yang namanya ajal inilah. Tidak bisa, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Termasuk idi makkukue tomatoakki. Mungkin kita berada di tempat ini, makkedaki mate nero almarhumah Ibu Aji, Petta. Tapi kita pun nanti akan berada, engka tokki matu ri onrongnge iyaro dalam posisi itu. Iya. Bangsani yae, bangsa 70 taung iyaro umuru'na Puang Haji. Ku iya pribadi, ya, syukur ladde ka seddi kulle rapi. Kenapa? Karena iyaro umuruku amake kurang lebih 43 tahun. Nah, apakah kita bisa jamin urapi 43 tahun, 44 tahun? Jangankan 1 tahun, sehari saja degaga jaminatta idi. Aro. Meskipun ada engka iyaro hadisna narampe Nabitta makkeda iyaro umurunna iya ummakku baina sittin wa sab'in, antara 60 dan 70. Nah, bettuanna ki ada naseng Nabitta, yase'na itu 70e, engka matu ne makurang. Kurang. Yang paling banyak itu, ikkutu napoji ladde malaika mau antara 60 70. Kutu. Ye bara ku iti, kuruntu cemme, ku ladde tu. Manyenjo nasa petta kare. Iyo napojinna. Ya. Bahasana alena pattasa nomor tahun ke. Malolo. Boy, ya, 67. Wah. Ya. Tai. Ya, ku itu umurunna ro, de kena 67 ai. Nah, de, natikkani itu maddeppe-deppe ku tu akan. Ya. Apalagi alena patta. Cagani tau. 50 lebih, 54. Ya, kamu pelennet tau. Ya. Tapi tentu kita berdoa, moga-moga natambe-tambe Puang Allah Ta'ala. Ya. Tuh. Iya weddingnge dipake iyaro ajjaletta mebbu deceng nantaji umuru. Umur 60 70. Makanya itu negara kita nalekki batasan. Masa pensiun itu kalau dia fungsional, struktural dia 58 tahun. Kalau dia fungsional itu 60 tahun. Cem itu makkeda negarata, pappesoni. Pappesoni mantaji pegawai ti, murusi itu kantoromu, murusi itu kertasamu, ketikammu. Pak magai macawe no tu mate. Itu pesan itu. Karena hadis Nabi juga mengatakan 60, 70, nah, 50 ni ro atau 60 tahun ro. Kada pappesoni. Tapi dia kan biasa kita pensiun ni, mendaftar silo mantaji anggota DPR. Iya. Padahal makkeda negara pensiun no, demi tu no padake makkeda makawin no mate. Kapan lagi bisa mengurus agama Allah? Nah, iya metu idi mantaji umurutta, murusi decengnge, itulah umur kita. Taroki iro tana-tana ye engke wedding tina rampe-rampe ta, itulah umur kita. Wih, anu biasa. Padahal 20 ni taung mateta. Wih, anu biasa, wih, ye biasa, ye masiji, ye alena petta biasa mana. Itu tina rampe tau. Makanya itu rogi ki itu seddi tau. Ye ku de gaga itaro deceng, ye wedding nengerangi tau. Ebbuki amal-amal jariah ye keweddingnge narampe-rampeki tau. Ya, karena setiap yetu rampe-rampe madecengnge, rampe-rampe madecenna bawa tu tawe ko idi, itu doa. Doa itu. Weh, kessinna mana biasa yano pangaji wettunna tuo. Weh, ulloki bolana de waje na rape bori kani tengnge. Ye beppa sadia memeng ni aro. Rampe-rampe madecetta lori almarhum atau almarhum itu doa. Jadi tattamba si anu, tattamba si amala madecengnge. Aro, tattamba itu akan berlari terus. Makana taro ki taneng-taneng. Ya. Aja tosi taneng-taneng majati taro. Malampe mato umuru tapi malampe maja. Magai jata mi sengngi narampe tau. Nah, ini Macilaka tosiki ko mappakkui. Pappada Firauna tu de gaga. Jangankan anu, namu asal-asal de to kalau mala senna. De gaga tu to makkeda aleng ibadah sana kutu Firaun. De gaga melo. Asenna bawa de kalau malai. Apalagi ampena. Onro-onro jana ye, yasa Firaun. Makanya kita ini orang beriman ini to mateppe e dipahang itu makkada, iyaro umuru e fattentu Puang Allah Ta'ala kan sudah nakatte-katte ni Puang Allah Ta'ala. Siaga jokkata, siaga inutta, siaga anreta, itu sudah ditakar. Makana tukung katau liwe muana, namu cenya anrena nanre to. Namu cenya hakna nanre to, biasa tu makonco-konco atau maku tu. Pak magatti nala anrena. Ya. Itu sudah ditakar. Anrena seddi tau genne-genne. Makana engka tu tau de naulle jokka. De naulle kedona, tapi malessi moho manre. Malessi minum. Apa artinya bahwa genne ni dalle jokkana, nekia dalle anrena, dalle inunna engka mopa. Itu sudah ditakar itu. Ada orang de naulle jokka, de to naulle manre, tapi ipattama rumah sakit lancar mai ero no. Tama ero infus e. Bettuanna cappu di dalle anrena, ne engka mopa dalle waina. Tapi engka metto infus, menolak metto ha. Bettuanna de cappu mettoni dallemu. Seperti itu. Makana de naweddikki makkada we liwe, liwe maceranna pemana gara-gara iko na mate noremu. Macedde si molli jokka rekreasi de to na mate, ndak bisa seperti itu. Itu amatengengnge tomatoakki nasappai saba'na. Jadi kematian itulah mencari sebab. Iyaro amatengnge sappa saba, tenya saba e sappa amateng. Jadi amatengengnge itu sappa saba. Ya. Seandainya de najokka tu rekreasi mungkin di tempat lain atau mungkin sementara kami ku bola. Menonton-nonton aga koro tappa buang mani cicca e, geppa linrona. Ih, mate maniha. Iya, lolo balo-balo. Dero nasale bola e. Hah? Maga iyaro mate nasappa iyaro lalenna, nasappa iyaro saba'na. Nah, makana to mateppe e magattiki palesiki Puang Allah Ta'ala. Pak, kenapa? Memang iya tiasengnge amatengeng nasaleki to ripojitta itu berat, matane ritiwi. Makanya kita ucapkan kalimat innalillah wa inna ilaihi rajiun. Magai iyare kalimat e pappalesu, pappakurussu mange, obat. Ini obat ini. Jadi ero kalimatna amatengengnge tu, musibah kematian itu obatna yaitu innalillah. Dan itulah yang diajarkan oleh Allah. Idza asabatuhum musibah qalu, poi, makkada innalillah wa inna ilaihi rajiun. Narekko nakenna ko siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai itu paccoba dengan kalimat innalillah wa inna ilaihi rajiun. Nah, kenapa itu adalah obat? Coba gare kita kuloki ranna-ranna iyaro pahangi innalillah, majeppunna ikkeng mai pole maneki Puang Allah Ta'ala, alena perekkeki pole maneki pole Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi rajiun, pada akhirnya kita akan kembali kepada Allah. Toh? Ye kui pahanni ero karawi. Ternyata lo maneng memeki lesu ku Puang Allah Ta'ala. Pole tegaki ero, ilaihi rajiun. Wanu akhiratna Puang Allah Ta'ala, di sisina Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi tapahani makkadawi. Lesu tongekki tu. Jadi aja na tipikkiriki makkada siaga matu umuruku, siaga matu ya ajalekku, siaga. Yang kita pikirkan adalah apa persiapan kita mulai iyaro yasengnge amateng, itu yang penting sebenarnya. Aga persiapatta, engkanaga. Jangan sampai kita hanya sibuk ti makkada ya siaga ro matu umuruku, maga mate asutu. Tapi ika itu rahasia Allah, dengan misseng sangadinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ndak usah kita risau. Yang dirisaukan adalah persiapan kita, kata Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs. Sininna takko mateppe. Padai tokol ria. Wal tanzur nafsun. Paressa gare alemu. Jadi, nasuroki Puang Allah Ta'ala paressa aleta. De nasuroki Puang Allah Ta'ala paressa bali bolata. Pakatutu to sibuk ti paressa bali bolana. Engka bali bolana tinurusu. Su neraka ko. Maneng ke massempajang kunnu. Kenapa lagi masalah seperti itu dipersoalkan? Selesai ni itu. Masalah kunnu, tidak kunnu, maloppo basmalah, beccu basmalah, itu sudah selesai. Empat mazhab sudah membahas itu. Nah, de nengka nassasa, manengka ini, teloki massasa. To de kunnu, mencela yang kunut, yang kunut mencela yang tidak kunut. Ai, rogiki. Makkeda to kunnu lise neraka ko de nakunnu, de nakunnu makkeda lise neraka katokko, de gacawa-cawa, de nassempajang na saya jauh. Tama maneng no neraka. Iya, pertama suruga. Niga dolo liseki. Tidak usah dipersoalkan, tidak usah kita mengurus. Kenapa? Masing-masing orang engka maneng kitta'na, engka maneng gurunna. Pada lengi bo ibacae. Masa Black Panther lo passa iyaro Gojukai makkeda jurusku mupake? Tak mungkin. Na Gojukai. Pattapa suci umpamana, masa loko passa kada, jurusu mapakku, loko lo jurusuku. Ndak bisa, Pak, letto lena. Pada mato ini ko beragama ki lengi mazhab yang kita pakai, guru yang kita ikuti. Beda kalau dipasakang ya, marejjing itu. Nah. Jadi ndak usah kita risau dengan amalan orang lain. Toh itu mereka punya dalil. Mereka punya guru dan gurunya itu juga adalah termasuk bagian dari waliullah. Ya. Jangan sampai kalau kita hanya persoalkan itu, saling mencela, pada akhirnya ya rumah nasa majago alena, ya. Justru itu yang membuat kita jauh dari Allah. Magai, iyatu Puang Allah Ta'ala napoji tu to makessingnge. Dia cinta dengan orang yang baik, orang yang soleh. Tapi Allah tidak suka orang yang selalu merasa paling soleh. Ya. Kan begitu. Idi baya sengaleta soleh, salamana tah. Baik. Kalau ini yang kita punya, iye punna sifa'e, apa bedanya kita dengan Azazil? Siapa itu Azazil? Iyaro Azazil, iyanaro matu isille senna ku Puang Allah Ta'ala makkeda iblis. Iyaro Azazil dega pada reppena ku Puang Allah Ta'ala, sampai-sampai malaikat itu takjub itu. Satu-satunya makhluk yang diberikan, yalengi wettu ku Puang Allah Ta'ala kesempatan sibawa malaikat. Siapa itu Azazil? Kenapa Azazil itu istimewa? Makhluk yang istimewa. Setiap lipatan-lipatan langit, tingkatan-tingkatan langit, ribuan tahun dia tempati beribadah. Malaikat takjub, wah, luar biasa. Makanya dia dikasih gelar juga ahli ibadah, ahli ilmu. Jadi itu asal situ liwe acca. Liwe to saleh pada saat itu. Makanya tu timu kuma, manuki, "A'udzu billahi minasyaiton." Kita berlindung kepada Allah, Pak, ku amaccangatta mi, kekuatatta mi pakengi ero pole godaanna iyaro Azazil iblis. Siladdeki. Makana mallenruki baku Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Dia sudah ahli. Dulunya dia ahli ibadah. Loki baca-bacai. Gaga. Liwe pi alena. Loki masalah paddisseng. Nah, ina tu, itu anu de sifatna tu asasi itu. Ina tu sebenarnya perlu juga kita punna sifatna tu agar sifatna tidak pernah menyerah. Ku de nalle mala ko yasso baja pi. Kedua le pole nale ko pole yase, nala pole yawa ko. Itu sifatnya itu. Itu tidak pernah menyerah. Tapi magi pale nailakna ko Puang Allah Taala. Ni passu pole suruga, padahal dia itu massu muttama ke suruga. Ya. Magi pale, yaro denre abangkakengnge. Dega appakkiade'na, deni sama appakkiade. Nah. Kenapa dia tidak tahu berkah di mana letaknya, dia tidak pintar beradab. Deni sama appakkiade. Puang Allah Taala sure makkeda, "Coba kamu sujud sama Adam." Dena melo, ce ulu ce aja. Kada iya suroko Azazil. Aja mita iyaro Adam, napa makkeda ko tu, kamu lebih baik daripada Adam. Aja mita, saya yang suruh kamu. Deha. Dena melo. Jadi dena ga appakkiade'na Azazil aki Puang Allah Taala. Sehingga dia dilantik, dilaknat, diganti namanya iblis, artinya makhluk yang ingkar. Naro. Idi aga tokki. Canya tokki ahli ibadah. Canya tokki ahli ilmu. Detto na to pura beribadah, makkeda mattau-tau mana. Idi ka ku massempajang ki genne-genne. To? Aya sempajang genne-genne. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tappa kadi kuratu. Genne siseng. Sempajatta genne-genne, nappa liwe tempota. Sabanna seddi de to mapperlu ku Puang Allah Taala. Sabanna de ga dosata. Magi de melo mana tuda-tuda cinampe massikkiri. Na mega dosamu tu e. Maka na purana massempajang, letto yetu, yetu sempajangnge kewajibanmu yetu. Itu kewajiban kamu. Pappada lona iyaro pegawai, iyaro anu de. Iyaro tu anumu iku umpamanya 15, 24 jam atau mungkin 12 jam. Itu kewajibanmu itu, penuhi itu. Tapi kalau kau mampu bekerja di luar dari jam itu, ayo. Napakku ko tu pungga. Jangan. Pura ki, pura lettu ni anu tadi, tapi tijokka ki bolana bos e, timareppe. Agi-agi pegau kuro. Kabo anunna, pekaranganna joki sube-sube, namudi nasuroki, timareppeki, makkeda to, makessing tongeng to. To? Makku matur Puang Allah Taala, genne'ni je kewajibatta, purani massempajang. Reppe-reppe Puang Allah Taala. Ello-elloki, deppe-deppeki, toba-tobaki, keri makessing tongeng to iya. Maladde na perluakka. Karena Allah itu cinta kepada hambanya yang selalu minta. Maka Puang Allah Taala, "We, napparelluang tongekka atakku." Jadi tuda-tuda muki, detto na metta, simenne, 2 menne, 3 menne, paling lama 5 menit. Metta wi tu kuti makkatenni ko HP tu. HP tassijang 2 jang dega nasedding. Tapi isuro massikkiri teppa puah. Liwe de naloha magai. Nah, ini. Jadi genne-genne. Aga toi di ero mutta, sedangkan saja ini Azazil ahli ibadah, ahli ilmu, lalu kemudian dilaknat oleh Allah. Kenapa? Nasaba naccekkengi abangkakeng, nakeccengi kesombongan di dalam dirinya. Merasa paling, makanya itu juga hati-hati ki juga di masjid, pengurus-pengurus masjid juga itu jangan sampai deni sedding aleta. Pakkata tu tau kurapa ki adanna bawa lo angkalinga. Tappa magelli ku cennya pendapatna yala, naseng maneng pendapatna ero la cundek lo yanu. Ero, de tu nasedding aleta nenrekaki asombongeng. Hati-hati, Pak. Nah, ini padahal masiji onro, hati-hati. Apalagi yang kedua, hati-hati ki di pengurus masiji, aja kamu nih ya sedecengi pego, ternyata matu natuntu maneki matu tawe. Di akhirat, niga yero? Yero tu tittaro sumbanganna masiji mappulo-pulo taung. Dena pajokkai. Berbangga dengan 100 juta. 100 juta anunna masiji. Kani 10 taung timonro bangnge. Ditambah tattambah, dena kana napake mabbangung. Manrasa ki tu amma makkeda ki deceng pegau, ternyata matu natuntu maneng ki tu to mate. Bayangkan ka kuro engka sumbanganna sidekkana almarhum atau almarhum. Gara-gara idi, de najokka pahala jariana tau. Toh? Pa iyatu pahala jariah, iyapa najokka ku ipasangi. Iya ku nasumbang untuk almarhum, untuk almarhumah, 100.000. Iyaro bacicengnge natarima, de nalari iyaro appalanna, yekku de niteppakku masiji e, de nipake untuk aga to dibangun tu masiji e. Natatteppa ko masiji e, nangka to tama mebbu decekku tu, iyanaro nata engka to appalanna yasengnge pahala jariah untuk almarhum atau almarhumah. Iya ku itaro ku bangnge aga. Manrasa tokki tu matu, hati-hati. Nah, makanya ero makessinna ro ku mega-ega si maddeppungeng, rapa siki. Aga si kira-kira tu. Pakasi di umpamanya 50 juta he maddeppungeng. Aga si kira-kira pajjepperi. Makkeda anu je lengkani masiji asena, na dia je gak bisa mana na kada. Kungka kutu to kasi-asi, de nassikola anakna, yena tu dibalancai. Supaya lari appalanna ero, bayangkan ku berhasil nanae, wah, lari tuttu appalanna itu. Jadi selalu cari celah. Jatuh makkeda de nagi sebbangu taro bana duina masiji. Ai. Magellomi yakkalinga, tapi naituntu ki tu matu. Itu tu mate. Iya, engka to tu sangkutatta matu. Jadi engka to tu bahayana ko purusu. Mega deceng ye butu, tapi engka to bahayana. Ah, engka to bahayana. Ku de to macca pajokka yero amala-amalana tauwe. Makanya ya tu ya mesti papi ero. Kebiasa kampong. Tuli mappangewang mana. Lalu tassitonge, keppa, kelima, tasselle pengurusu. Iya. Katona bendahara, tapi tanya tokko. Bendahara de nalo mala paccarama. Nasaba messu bami si dia. Ti pembangunan bawa bagaimana mau anu kalau dega paccarama ni kan lo pangajari tau. Terima kasih bama si diga tau. Jadi pikiriko nanti Allah yang akan letto itu dalle'na itu. Ya. Bahkan engka bendahara biasa, ku kampongku aja nu tappuasanna ko. Nakkasarongi masiji e. Aga yaseng bungana ternyata ero dina masiji ero tinanu ro. Pak mega ratusan juta jadi ti bungana tosi alena nala. Nanti ke di belakang ketahuan. Au? Tena ka, masussa sih. Nah, ini saya makkeda bahaya itu, bahaya. Jadi aja lalu. Hati-hati ki. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, jadi aja nero. Nah, sekarang yang perlu kita pikirkan, amalan apa yang kira-kira bisa lakukan. Nah, ini perlu. Seddi hadisna Nabitta pura narampero ini sebagai pelajaran buat kita. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah ri sesena tasseddi tau itu aganda as-shalah, sempajatta. Jadi sempajatta. Makanya itu salat jadi ukuran seddi tau mateppe itu sempajanna, dan itulah yang diperiksa pertama. Ya. Ye ku de metona ga sempajatta atau matoakki na to mangolo Puang Allah Taala, nakalinoloki Puang Allah Taala. Dega angketa. Ya. Kenapa? Ukuranna to mateppe, kuro diolo setelah dia mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, asyhadu alla itu, yang kedua itu kita harus tunaikan salat itu. Ustaz, iya matarumoka massidekka, mataruka massumbang, mataruka de to gato pura peddiri kue dega wala gaganna, temmaka massempajang, Pak, mega malaku. Kalau masalah sumbangan, mega kalaki, bahkan tennia selleng. Itu tannia selleng tu, lajana je maka namu masiji nasumbatto. Namu pesantren nasumbatto. Ro. Iye ku yalo ikuranni iyaro yasengnge sidekkai, mega kaki ku apa ko matu. Saya pernah diceritakan oleh dosen saya itu, di Jepang itu, yaitu ku Jepang itu, naseng, negara Jepang itu, seandainya iyaro Jepang naseng negara Islam, maka lengkaplah keislaman mereka di sana itu. Magi nasaba sininna iyaro nappagora Nabitta, iyaro hampir semua engka maneng koro. Magai disiplin. Disiplin. Itu Jepang ini disiplin, ku majjama, majjama tongeng tu. Ya ku istirahat, istirahat tongeng, apa ini ka majjama ki, lotoki matole, lotoki minum kopi. Jadi, alena disiplin. Waktu istirahat, ya istirahat. Tidak boleh ada kegiatan lain. Istirahat apa? Waktu bekerja, bekerja, disiplin betul. Apalagi jujur, malempu. Makanya itu rata-rata masyarakat di Jepang itu menengah ke atas. Rata-rata. Magai nasaba kadangkala iyaro naseng dalam satu orang itu wedding napegau beberapa pekerjaan dalam waktu bersamaan. Contoh naseng ku jokka majjama ko perusahaangnge, jaji mato naseng iyaro balu-baluna, mabbalu roti ero, nataro bawa ku lalengnge ero matu punolani ero, nataroni koro lalengnge trotoar e, rotinna lolong attaro koro engka kotak-kotakna, naleng harga koro sekian. Engka di passassunna koro, jadi ku engka lopodina nasessung alena. Natale ku trotoar e, lesu matu pole majjama perusahaangnge nalele manenni, lengka dega teddeng. Iku idi. Jangankan rotinna. Namu iyaro attaro de keto bakkene rita. Ega, tappa mabbokota innalillah. Ega, ega. Dan itu kita sudah pernah coba. Di sekolah-sekolah itu, biasa nacoba mebbu kanting kejujuran. Ai, 2 minggu bawa bertahan. Setelah itu, cappu si berani. Kenapa seperti itu? Susah ta ini nasaba maloppo pi. Nampa di Pak Guru jujur. Kalau di Jepang itu katanya itu mappammula mopi beccu i Pak Guru metto malempu. Ku tekane tu, ti iyaro bai Pak Gurungi antri. Jadi, de nawedding jujur ki, de nawedding ki manu, malaki barang, de nawedding pokokna antri betul. Kalau masalah kebersihan itu sudah diajar itu, ditaro metto kotana, maka asal runtu ko sampah, aga menggerang. Tappa bak sampah ni ngerang. Toh? Itu sudah didoktrin seperti itu. Jadi asal runtu sampah, tappa bak sampah tu nasappa. Itu sudah dari kecil. Apa ini beccu ta? Kayak Pak Guru ki mabbelle. Jokka, nulle ke ibu-ibu biasa ko jokka pasae, makkeda anak-anak ma, lika benno. Sisenna lesu de ganana sama te mana pabbalu benno. Ina sama te mana pabbalu benno. Ti juma, ti pasa-pasa mana ma te mana pabbalu benno. Ya, sisenna engka bali bolana koro kasibawanna jokka koro mattekke. Engka benno nelli. Kere, teko mali benno, nasako asa. Na bate mana pabbalu benno, kere semmaku, nase niga makkeda nakemmaku yang mali. Au, messore, ma, mubelle ka. Kere mana nasa, kere anu ke benno nelli, masa mate mana de kere, au, te kere. Na, makanya na natang ma, belle makku. Tero. Jadi alena matu magguru-guru toni mabbelle. Kenapa kita ajarkan? Wettunna maloppo anakta, tigande cewek, liwe caita. Nana dega siri-sirina tigande. Tapi wettunna beccu ditippa guru. Ye ku engka ku lego-lego anakta, anakka cewek, anu, lito ka, cewek. Ini tu Pak Guru, ewe. Gora kina, ewe. Tegere. Ini betul Pak Guru. Nggak ada jadi sini toh. Nah, ini inilah. Jadi ini. Jadi itu adalah masalah kejujuran. Ye, aga pale kuranna bawa iyaro ku orang Jepang itu. Aderenna teppe'na ke Puang Allah Ta'ala, Sehingga dega sujudna, dega sempajanna. Ku sifa, yekku akhlak, oi, liwe kessing. Tapi iyaro denre. Ukuran Allah itu adalah keimanan kita, teppe'ta, lo sujudta, lo ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro. Karena deno dia ya tongi ladde, iyaro utama kada aja no sempajang, Pak. Makasih masih Pak aku. Ya. Karena salat itu menjadi ukuran pertama. Makanya ero ya. Makanya apalagi masjid aja makawi mo to. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ya, wah, puasa matinro. Kira-kira biasa beki pada jokka masjid massempajang? Magi na pami mette, teger 79. Oi, Bu. Ya, oi, Bu. Iya. Kurasa ji mare bandang. Iya. Biasa maki lo masjid mabbere jama? Hah? Biasa atau biasa mua? Atau biasa? Atau biasa-biasa? Iya. Iya. Selalu alhamdulillah. Te, masjid ta aga kira-kira kawena he. Tamaki laleng maneng kasaddi cakke'na masjid. Sumanga upah. Imatta dendero yang kelinga. Weh, aga pikir-kira apa yang menghalangi kita, Ustaz? Bukankah perempuan itu tidak wajib ke masjid? Bah, de memang wajib. Bukankah wanita itu, kata Nabi, lebih afdal salat di rumah? Bah, kami tentu hadis rumahku tuh. Nekia, belajar agama itu ndak seperti itu. Kenapa Allah tidak mewajibkan perempuan pergi salat ke masjid? Karena wanita itu terlalu banyak pekerjaannya. Mega ladde sangkutan alena lo matoro anre ku bolae, lo mannasu, maga-maga. Mega ladde kesibukanna. Tegani ero memmana loloe, kembar. Iya. Tiap tahun tak dua. Ya, Januari, nya, nya, tama Juli, nya, nya. Ai, de, ka, mapakui. Iyaro. Jadi ke bapakku nero nasa agamata, jana mujokka masiji, Pak, dea masih sabawa mako. Tapi ku maloppo-loppo ni anakta, apalagi makkuke ku annasungeng meni yarka persoalan, da, jangan canjana masalah itu annasungeng, Pak. Kayak rice cooker. Daccodo ke bana paki jokka masiji, manasu matu, katoni lesu, manasu toni. Jadi dena na wedding yala alasang makkeda loka manasu matu mangu manga, dena ga wedding alasang itu. Ustaz, bukankah itu lebih afdal salat di rumah? Iya, itu hadis Nabi. Tapi tahu tidak, magi Nabitta napoyero, itu yang disebut dengan asbabul wurud. Kapan Nabi bilang seperti itu dan kenapa Nabi bilang itu? Nah, iyaro mesti disseng. Aja ni ti, tapi baca ba bettuanna tappa malaki kesimpulan, ndak begitu cara orang beragama. Buat apa ada namanya ilmu tafsir? Ye ku iyaro bana bettuangi menteri, Departemen Agama, tappa kemudian iyaro ba mala kesimpulan, iyaro ba baca. Yang tahu persis Al-Quran itu adalah cuma Allah. Makanya namanya ilmu tafsir. Kita pelajari juga asbabun nuzul. Kenapa ayat ini turun? Passabarenna aga. Sama dengan hadis, ada namanya asbabul wurud. Magi nassu, napo Nabitta ya hadis e, lebih afdal wanita salat di rumah. Nah, ini perlu kita tahu sejarahnya apa. Ternyata dulu Islam kan masih makurang mopa, masih kecil. Nah, iya tu kafere liwe cegau'na. Cegau'na. Ketika wanita berangkat ke masjid, jokka masiji mabbere jama, tuli naganggu. Tuli napeddiri, tuli naganggu. Iya. Makanya Nabi mengatakan, "Kalau begitu, kamu perempuan lebih afdal salat di rumah." Jadi aga passabarenna mappakoro? Keselamatan. Iya. Tapi ku Bone we, ku masiji tae, loki jokka ku kira-kira. Engka lo peddiriki koe? De, ilo peddiriki. Ya, kecuali engka tojanga koro sibasu jangeng. Defa ga mulle tikkengi, de toga lala yola koe.